Zdravo svima, u ovom videu pokazat ćemo kako da napravite i 3D slideshow slika u Instax Polaroid fazonu. Da ne dužim dalje, like, share, subscribe i idemo na video. Idemo animaciju slika u našu kompoziciju, bacit ćemo ovaj okvir, malo ga smanjimo čisto da vidimo o čemu se radi. Znači ovo je ovaj Instax Polaroid fazon, cool stvar, može bude bilo koji okvir, ja sam ovaj skinuo, isekao u Photoshopu rupu u sredini, tako mi je nekako bilo najlakše ga pripremim. Ovaj okvir ćemo da prikompozujemo, Pre-compose, damo mu ime slika 1, poslije ću da objasnim zašto baš ovo ovako radimo. Upalimo Continuously Rasterize, upalimo 3D i kad uđemo u sliku i okvir upalimo u 3D. Sada nam je ovaj okvir u punom scale-u unutar prekompozicije. Ovdje možemo napišemo čisto orijentaciono Command T da napišemo slika 1, stavimo tu čisto da nam bude kao neki placeholder. Napravit ću i jedan shape, crni čisto kao preview, stavim ga ispod okvira i na svemu ovo isto upalim 3D, pošto smo upalili Continuously Rasterize, sve mora biti 3D unutar samog prekompa. Također dodat ćemo isto kameru kao što smo dodali ranije, nova kamera, Two-Node 50 mm, ok. Kameru nećemo dirati, za sad ću da je zaključam. Želimo da uradimo efekat, kao što ste vidjeli, da jedna slika uđe sa leve strane, druga sa desne, da se izgube u daljini, pa onda uđe treća i četvrta i tako može da ide u nedogled. Kako ćemo to da uradimo? Selektujemo sliku 1 i idemo na position. Sada ovo je isto pametno da proračunamo kako će to otprilike da izgleda. Imaćemo na primjer 1 sekundu da slika uđe, pa ćemo okvirno reći da će se 2 sekunde zadržati na ekranu, pa će onda da izađe. Znači pozicija koja je okvirno ovdje će biti oko 1 sekunde, slika 1 će biti malo desno, možemo da je scalujemo za nijansu, nećemo toliko desno, možda ovdje, i želimo da bude malo zarotirana, idemo na R i rotacija u Z osi ovako. Ona mi slika 1. Imamo position, rotaciju za sad ne animiramo, vraćamo se na početak i želimo da ova slika izađe, idemo u minus, ona neće izaći, morat ćemo malo da odemo i levo i još u minus, da nam izađe skroz iz ekrana, to izgleda ovako. Ovo je možda malo previše, manjit ćemo i pomerit ćemo je u levo da uđe sa leve strane. Također sa shiftom kliknemo R i možemo malo da izanimiramo i Y rotaciju. Ovo je Y rotacija, znači ona može da uđe iz ovog ugla i da se pozicionira ovako na negde 0. Udarit ćemo ovdje 0 rotaciju i keyframe, a ovdje želimo da bude iz ovog ugla. Pomerimo ovo na početak i sada slika ulazi ovako malo gotivnije. Ovo je skroz cool, rekli smo 2 sekunde će da se zadrži, ovdje udarimo keyframe-ove, idemo na 4. sekundu i tu želimo da po Z osi u positionu odlazi ka sredini, može na nekih 4000 piksela. I ovdje već želimo da nestane, znači dodat ćemo opciju T, opacity, kliknemo U da otvorimo sve keyframe-ove i negde na pola puta kad krene da nestaje i ovdje nestane. Sada se dešava jedna stvar, pošto je Continuously Rasterize upaljen, znači želimo sve da nam bude oštro, ali to sada prouzrokuje da se layeri, opacity layera se smanjuje odvojeno. Ovo rešavamo lako tako što dodamo transform. Nećemo nikakve parametre menjati, znači ovo je bukvalno hack, jedan mali, dodamo transform i onda se ovi efekti dešavaju istovremeno, kao da je jedan layer i ne prave problem. Potrebno nam je slika broj 2. Za sada ćemo samo sliku broj 1 kopirati, copy, paste, obrisat ćemo početne frame-ove, obrisat ćemo krajnje frame-ove. Znači prvo želimo i ovu sliku da pozicioniramo. Rotaciju ćemo također obrisati, pomerimo je desno. Prva slika ulazi odavde, druga će da ulazi odavde, pomerimo je sa strane i ovdje ćemo isto R, rotaciju, da primenimo Y samo na ovu stranu. Pomerimo to na početak. Sad su te dve slike ušle. Trajanje želimo da bude okvirno isto. Udarimo keyframe-ove za Y i za position.
na kraju, rekli smo 4000 i opacity ćemo animirati na isti način, znači opacity je 100%, na kraju je 0%, također i ovdje dodamo transform. Sada ove slike ulaze u isto vreme i to nikad nije lepo, izgleda malo amaterski, tako da ćemo drugu sliku da pomerimo, znači ući će prva slika, druga slika. Pre nego što ovo uradimo, dodao bi easy ease na sve, F9, i da pogledamo kako to izgleda što se tiče easinga. Vratio sam slike da budu na istom mestu da bi easing sredili, znači želimo da se sporije zaustave, brže da uđu sporije zaustave, odemo na graph editor, ubrzamo, zoomiramo malo ovdje da možemo selektujemo keyframe-ove i ubrzamo ovaj moment, da vidimo, ovo izgleda super. I hoćemo da sporo krenu i brzo da nestanu. Odlično. Ovo već izgleda strava, ništa ja to ne bi dirao. Sada da bi dobili taj efekt koji želimo, da izgleda malo ozbiljnije, znači pred kraj ove slike sljedeća kreće. Može još malo bliže da bude. Slika 1, slika 1, dobro. Izlaz može da bude dosta bliži. Selektujemo obe slike, copy, paste i pomeramo ih kasnije. Znači kad krenu da izlaze već mogu da dolaze sljedeće dve slike. Malo ćemo da ih promenimo. Idemo na U. Kada smo na slici broj 3 recimo, selektovat ćemo oba positiona da bi ih zajedno izeditovali. I u ovom slučaju ćemo ih pomeriti malo, čisto da bude malo drugačija, može ova da bude još malo veća ili recimo neka ova bude malo manja. Ovo izgleda strava. 1, 2, 3, 4. Super. Sada kada smo ovo rešili, možemo da dodamo na sliku broj 1, na primjer, R, i sada nešto poigramo se da dobijemo malo efekta, na primjer može ovako da se rotira, ili ovako, ili može u Z osi da se rotira. Sve fore su dobro došle da se malo poskupi ovaj izgled. Ajmo u X osi da rotiramo, udarit ćemo keyframe. Sada nećemo dodavati easy jer želimo konstantnu neku rotaciju, na primjer ovako. I sada kad pogledamo, ovo je premalo, malo treba više da se rotira. Neka bude ovako, a slika 2, R, može da se rotira, na primjer, na drugu stranu. Ovaj rotation za sliku 3, R. Da pogledamo kako izgleda ovo što smo za sad odradili. Ok, imamo slike, sada ćemo dodamo brzinski jednu pozadinu. Jedna prosta pozadina, da nam ne bude baš crno onako. E sad, pitate se, kreirali smo ovo i sve ove 4 ove slike se zovu slika 1. Kada uđemo u sliku, znači ovdje imamo position koji je slika 1, nama trebaju slika 2, 3 i 4, znači uzet ćemo samo ovu sliku ovdje, copy, paste 2, paste 3, 4, sad imamo sliku 1, 2, 3, 4, različite. U dvojici ćemo napisati slika 2, slika 3, u četvorci slika 4. Ovo sad već liči na neki od onih template-a koji se skidaju s neta gdje samo ubacite i zamenite slike. Kada se vratimo, sada možemo da vidimo da i dalje stoje slika 1, slika 1, slika 1. Kako ćemo sada ovo da rešimo, a da ne radimo sve iz početka? Pa selektujemo sliku 1, ćemo da ostavimo da bude slika 1, slika 2 treba da bude ovdje, dok je selektovan layer, uzmemo sliku 2 i držimo start option i zamenimo. Bukvalno se automatski zameni u istim pozicijama i sada piše slika 2, to znači da je ovo druga kompozicija. Za sliku 3 isto, ovdje je slika 3, prevučemo i na sliku 4 prevučemo sliku 4. Znači sad imamo slika 1, 2, 3, 4. Sada možemo u ovim prikompozicijama da unesemo naše slike, slika broj 1, ispod okvira možemo da ugasimo shape, možemo da ugasimo ovaj tekst, pozicioniramo kako želimo sliku, stavimo masku da bude u okviru ovog polaroida, upalimo 3D layer, slika 1 je gotova. Slika 2 ispod okvira,
ugasimo tekst i shape layer i ponovimo proces. Kada smo ubacili sve slike, možemo da zatvorimo ove prikompozicije. Kada se vratimo u kompoziciju, sve slike su zamenjene i video je updateovan. Naravno, sad ako želimo bilo koju sliku da promenimo, samo uđemo u taj pre-comp i stavimo drugu sliku i to radi. Otključat ćemo kameru. Kamere se uvek malo mrdaju, tako da ćemo ovdje da idemo na position, da na option start i klik upalimo ekspresije i ovdje ukucamo prost u eagle, enter, 0.5,50. Šta ovo znači? Frekvencijom od 0.5 ćemo se mrdati 50 frame-ova gore dole i po dubini. Da li smo dobili neki efekat? Jesmo. Ovo možemo da povećamo i na 100 ako želimo malo više da se mrda. Super. Još jedna stvar, pogotovo kod ovakvih fotki i fora, lepo imati neki flare, ići ćemo u efekte, kucamo flare i nećemo dodavati optical flares koje ja inače koristim, ni da ih reklamiramo, idemo na običan lens flare, znači potrebno nam je novi layer, new, solid, bilo koje boje nije bitno, kada dodamo novi solid, na njega dodamo lens flare. Može da bude brightness i ovako nešto, ovo izgleda cool. Animirat ćemo u flare centar mrdanje, na U, pomerimo levo, idemo za celo trajanje videa, na primjer do ovde, ovako izgleda taj flare. Sada kada želimo ga blendujemo sa našim videom, promenimo modove i idemo na add. Ovo izgleda cool, malo je preagresivno, tako ćemo dodati jedan fast box blur, omekšamo ga skroz, čisto dobijamo malo te boje. Na primjer, sada bi odgovaralo da imamo i ovdje gore desno, možemo da dupliramo ovaj flare, soliramo ga, ugasimo blur, možemo da ga promenimo na primjer na ovaj koji je malo više plav, njega ćemo da počnemo odavde, obrišemo prethodne keyframe-ove, ovaj flare neka počne negde iz ovog ćoška i da se završi negde ovde, neko blago mrdanje, vratit ćemo i ovde blur da upalimo, isto je na add, pustimo da pogledamo kako to izgleda, izgleda strava, malo su prejaki ovi flareovi, tako da ćemo da im samo smanjimo opacity na T, pogotovo u ovom drugom koji je odozgo na 30% na primjer, ovaj na jedno 50%, da pogledamo bez, pogledamo sa, vidite razliku, pogotovo što je u pitanju Polaroida i generalno sve ove stvari mnogo lepše izgledaju sa još jednim efektom, dodat ćemo novi adjustment layer i na ovom layeru ćemo dodati film grain. Evo kad zoomiramo na sliku i ugasimo film grain, vidite razliku, izgleda malo krljavo, ali kada je suptilno, na primjer na 10%, ovaj efekt izgleda strava i daje malo filmski taj look, možda ipak da ga vratimo na 20% da se malo bolje vidi. Realno video traje do ovde, jedina stvar koju ćemo da dodamo na kraju samom, jedan prost drop shadow, običan drop shadow, na levim slikama shadow će ići levo, znači pomerimo ga ovde, distanca malo veća, softness baš veliki, kopiramo efekat sa keca na dvojku, na dvojci obrnemo smer senke na ovu stranu, može da se smanji i ovaj opacity na nekih 30%, kopiramo sa slike 1 na sliku 3, sa slike 2 na sliku 4 i to bi bilo to, ja mislim, za ovaj video. Uradit ćemo još jedan ovaj cool fazon da prikažemo kretanje ovih 3D elemenata. Ispalo je baš strava, a vi pišite u komentarima da li vam je bilo jasno, da li vam je bilo previše prosto. Gledao sam da prođemo osnove, kada ovo skontate možete da čačkate, milion fora ima sa 3D-om, ali eto čisto najosnovnije za početak i to bi bilo to.